Minął cały rok od tego czasu, kiedy Dave pojawił się w Sztormie. 1,5 roku od otwarcia Sztormu. Kurczę, z Dave'em nas łączy bardzo długa historia, już kilkunastoletnia. 8 lat temu wyjechał z Krakowa, 5 lat wcześniej pracował w Kulcie. No i w zasadzie to jest tak naprawdę ideał. Dla mnie, w moich oczach, to jest ideał tatuatora. Dlaczego? No dlatego, że ma niezależność finansową, tak mi się przynajmniej wydaje. Robi dziarę w swoim stylu, robi tatuaże takie, jakie sobie wymarzył. Podróżuje po świecie. Dawni idole jego, ludzie, którzy go inspirowali, tatuatorzy, którzy go inspirowali na dzień dzisiejszy, są albo jego przyjaciółmi, albo ich po prostu nie ma. No, jak dla mnie jest osiągnięty szczyt, to co zrobiłeś przez te 8 lat i 5 lat wcześniej w Kulcie tak naprawdę tej ciężkiej charówy i pracy nad sobą samym i nad swoim stylem, nad tatuażami, no dzisiaj jesteś na szczycie, a jednak nie. Co dalej? Co dalej? To jest najlepsze pytanie, bo to jest właśnie moja zagadka. Ciągle wymyślam sobie nowe podróże, nowe zadania, nowe misje do wykonania. W tym momencie pracuję nad tym, żeby zrobić 100 całych pleców na całym świecie. Mam taki projekt fajny, później wymyślony pod to fotograficzny. Chcę zrobić coś takiego, czego żaden... O natychmiastowe przybycie właściciela pojazdu marki Opel Meriva o numerach Opel. Nagraj to, Opel. to jest. 3 CS9 na poziomie plus 6. Jakie było pytanie? Ja już nie pamiętam, co mówiłeś. Opel, znajdźcie. Znajdźcie Opla. No więc działam. Wymyślam sobie różne zadania, bo tak naprawdę pojawiło się... Jest to trudne. Jak robisz coś 18 lat, robisz konsekwentnie cały czas i z zaparciem, i z wielką zajawką, czego nie traktujesz jako pracy, jest mimo wszystko cały czas jako wielką, ogromną pasję i dedykację. Okazuje się, że wymyślasz sobie nowe miejsca, nowe podróże, nowe rzeczy do zrobienia, nowe miejsca do odwiedzenia pod kątem konwencji, pod kątem pracy, pod kątem relaksu, żeby zobaczyć, gdzie jest inaczej i tak dalej. No to naprawdę te miejsca się powoli wyczerpują, ale jest jeszcze dużo do zrobienia. Dlatego wymyśliłem sobie ten projekt na przykład teraz, że chcę zrobić 50, idealnie by było 100 pleców całych i z tych 100 pleców zrobić kilka sesji fotograficznych na całym świecie, zbierających do kupy razem. Chcę to zrobić zupełnie inaczej, tak jak jeszcze nie było to zrobione, nikt nigdy nie zrobił. Jedyne takie projekty, gdzie ponad 100 pleców zrobił tatuażysta, z tego co wiem, są wykonane w Japonii przez starych mistrzów, którzy zrobili to na przestrzeni 30-40 lat. Ja zacząłem to robić 2 lata temu i myślę, że 2 lata więcej mi to zajmie, żeby zrobić 100 gotowych pleców. Więc na przykład taki projekt. W tym momencie zrealizowałem już w tym roku, że od razu tak do tego przejdę, zrealizowałem już największe marzenia podróżnicze, więc zrobiłem 7 kontynentów i zrobiłem to dużo szybciej niż kiedykolwiek sobie mógłbym wymyślić, bo zrobiłem to zaledwie 4 pierwsze miesiące tego roku. Więc byłem w Ameryce Południowej, Północnej, Afryka, Azja, Europa, tam kilka krajów pomiędzy, no i na koniec rejs po Antarktyce. To znaczy nie rejs, tylko popłynąłem Explorer Cruise Ship, czyli takim ekspedycją, badawczym statkiem, popłynąłem sobie do pingwinów, wytatuować sobie, odznaczyć, że zrobiłem to na 7 kontynentach, gdzie zrobiłem sobie numer 7 na dłoni, ręcznie, siedząc na skałce pomiędzy pingwinami. Więc jestem jedną w tym momencie z 3 osób, 2 żyjących, niestety 1 już odszedł, które to dokonały, więc wymyślam sobie takie misje, które są zupełnie abstrakcyjne, nie mają żadnego sensu ani jakby kontekstu dla większości ludzi. Dla mnie są szczytem ambicji, robię je, realizuję i tak działam. Bo ten cały wywiad, ta cała nasza rozmowa tak naprawdę dla mnie jest bardzo ważna, dlatego że pracuję z wieloma tatuatorami i w Sztormie, i w Kulcie, i na konwencjach przy okazji organizowania Tatufestu. Jesteś naprawdę absolutnie niesamowitą osobą, której nie da się zatrzymać. Jest kilka osób w Polsce takich w świecie tatuażu, kilka zaledwie, które wydają się, że są też nie do zatrzymania. I tak, że zaczynamy rozmawiać, po prostu cały czas pomysły i ta kreatywność. No to jest... 100 następnych ramenów, 100 następnych... Ja muszę tak zrobić, Panter dokładnie. i może następna 1000 pantera, bo to już setek, kilka tych było, kilka setek panter chyba. Tysiące już są. Nie. No to jest gruba rodzinka już dookoła. Nie, jest naprawdę To tak. Ja cały jestem czas gonisz. ambicyjnie chory, tak. I ja nie umiem się uspokoić. U mnie, tak jak ludzie się pytają, u mnie nie ma niedziel. U mnie niedzielę, jedyne dni, kiedy odpoczywam, nic nie robię, relaksuję swój mózg,
to są te, kiedy lecę samolotem, ale tam samolotem dużo, więc dużo mam dni odpoczynku tak naprawdę de facto. Jednak często wsiadam. Ostatnio miałem taki super dzień, żeby pokazać ci, jak mój idealny dzień wygląda. Co dla ludzi jest porąbane, a to jest właśnie dla mnie idealny dzień. Budzisz się rano w Londynie. Ale to, poczekaj, bo to miałem jako 16 pytanie. Poczekaj, budzisz No się rano w dobra. Londynie. Pijesz kawusie, idziesz do studia, robisz dziarkę, wsiadasz w samolot, wysiadasz. Nie pamiętam, czy to był właśnie Sztokholm. Nie. Gdzieś tam poleciałem po Europie. No w każdym razie wysiadłem w innym miejscu, pojechałem do studia, zrobiłem drugą i trzecią sesję, 2 długie sesje jeszcze. Wróciłem, co było jeszcze fajne, jeszcze zrobiłem sobie właśnie jedzenie. Więc jedzenie, rano jadłem jakieś niemieckie śniadanie w ogóle, jakieś fajne grzanki i tematy. Na obiad na lotnisku zjadłem ramenik, bo ramen trzeba jeść. No i na kolację jadłem sobie fajne, duże meksykańskie po tych kilku godzinach pracy, po tym locie i po tym wszystkim. I to był taki dzień, że zadzwoniłem do mojej dziewczyny i mówię, ty, no fajnie dzisiaj było, nie mogę się doczekać, co będzie jutro. I to jest po prostu to, co ludzi by zamęczyło i nie potrzebowaliby 2 dni po tym przerwy, to jest moja bateria napędowa. To jest po prostu to, że to powoduje to, że się cieszę. Zasypiam w taki dzień i jest naprawdę gruba satysfakcja. Chętnie jutro bym poleciał do 3 następnych krajów. No i tak jest, tak to po prostu wygląda. Jak się jarasz, jak się naprawdę cieszysz tym, co robisz, to przychodzi tak naturalnie, że największym motorem napędowym do tego nie są ludzie, którzy mi coś mówią, że to powinieneś zrobić tamto, tylko ja sam właśnie. Robiąc coś, co jest trudne i ludzi by męczyło, to ja robię tak, że jutro bym chciał jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. No i Od tego zacząłem, że wydaje mi się, że to jesteś takim przykładem ideału tatuatora, dlatego że każdy, kto zaczyna tatuować, wyobraża sobie, że dzięki tatuowaniu będzie poczekaj. osobą niezależną, no. niezależną od niczego, będzie robiła wszystko, na co ma ochotę i będzie żyła tą chwilą, będzie po prostu artystą. Ciekawostkę tu Samemu mam, bo siebie. miesiąc później przebiłem tą akcję. Czyli przeleciałem z Tokio. W Tokio zrobiłem rano tatuaż. Poleciałem na lotnisko w Naricie, wsiadłem w samolot, przeleciałem 9,5 godziny, czyli tam 10 godzin do Los Angeles, wysiadłem, było wieczorem, 18, pojechałem do studia, zrobiłem tatuaż, położyłem się spać. Okay. Czyli dużo przebiłem jednak tą wewnątrzeuropejską akcję. Okay. Co wiele osób przygotowuje się i jak mają dzień lotu, to oni już dzień wcześniej się odsypiają, pakują się, z rana wstają, myją zęby, jadą na lotnisko, ja jadę do pracy. Dopiero ogarnę pracę, jadę na lotnisko. Wysiadam i to ja organizuję swoją pracę. Ja mógłbym mieć 2 dni wolnego dookoła tych podróży, ale nie lubię, bo wtedy czuję się jakbym był leniwy po prostu, jakbym się obijał, więc... No to nie dzisiaj, zgadza mi się to dzisiaj wszystko. jadąc do Sztormu nawet rozmawialiśmy właśnie o tym, że i to w książkach podróżniczych można wyczytać, że nie właśnie planowanie, a ta spontaniczność i chaos, ale z drugiej strony takie intuicyjne jednak dokonywanie dobrych wyborów podczas tych wszystkich... I złych, bo to jakby... Ale ze złych się Jakich uczymy złych na na szczęście. przykład? Słucham? Jakich złych na przykład? Jak na przykład bym nie zrobił tatuażu po wylądowaniu gdzieś, to by Okej. był zły wybór. Okej. Jakbym poszedł w melanż, zamiast robić tatuaż, zamiast pójść do pracy, zamiast robić to, co kocham, co pozwala mi na dalsze ruchy i dalsze podróżowanie, no to bym był do tyłu, a tak byłem do przodu. Więc jakby ważna jest ta asertywność i chęć jednak udowodnienia samemu sobie, że można. A z tych 8 lat nie zlewać się w jakąś taką kompletną całość? Bo spotykamy się mniej więcej raz, 2 razy do roku i opowiadasz o tych historiach i tak jak mówię, gdzieś to wszystko mi tkwi, bo opowiadasz o wyjątkowych momentach. A dla ciebie to nie jest jakaś taka jedno 8 lat? No, dzisiaj jest, zdecydowanie. Wiesz co, ja się zastanawiam, ja naprawdę będę miał teraz z historii, mogę ci powiedzieć przeboje, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu, bo byłem w 2 czy 3 krajach i to jest dużo. Natomiast tak w ostatnim naprawdę... tygodniu to byłeś w Golkowicach koło Krakowa. Tak naprawdę, no w przenośni mówię. Tak naprawdę, jeśli ja na to kiedyś spojrzę dopiero z większej perspektywy. Mam taki plan, że ja chcę być tym najfajniejszym wujkiem, tym, który bierze wszystkie dzieciaki na kolana i opowiada takie historie, że one już nie muszą oglądać bajek i czytać książek, bo już będą po prostu w takim szoku, że będą chciały to robić. Chcę być takim gościem, który ma 50 lat, już nigdzie nie jeździ, tylko siedzi przy kominku, ale po prostu ma historie takie do opowiedzenia. Wydaje mi się, że wtedy, kiedy zwolnię, kiedy gdzieś osiądę na stałe, kiedy już naprawdę będę zakotwiczony, zalogowany i zrobię 5 dzieci, że na pewno nie móc się ruszać, żeby utrudnić sobie wszystkie możliwości, wtedy dopiero usiądę i mi się to wszystko ułoży w głowie. Dzisiaj to się dzieje na bieżąco, więc ciężko jest mi wyciągnąć na przykład, ludzie pytają siema, co słychać? I bardzo ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo nie wiem, czy mam opowiedzieć o tym, co w zeszłym miesiącu, co w zeszłym tygodniu, czy co jutro planuję i co jutro zrobię, bo naprawdę bardzo dużo się dzieje i bardzo ciężko to ułożyć do kupy, więc tak naprawdę tak, te 8 lat to jest jedna bańka, taka jakby coś się zdarzyło wczoraj, to nie czuję, że nawet to było długo. To się nagle dzieje, bardzo dużo się dzieje i będzie dużo do opowiedzenia. Ale z drugiej strony 8 lat od momentu, kiedy odszedłeś z kultu, 5 lat w kulcie. Pamiętam, jak przychodziłeś do kultu mając 21 lat, Jakoś mniej więcej. tak, no. Więc totalne
totalnie szalony wiek, a z drugiej strony bardzo, ja podkreślam cały czas 5 lat naprawdę mega przepracowane i już totalna zmiana w tobie przez te 5 lat i w ciągu ostatnich tych 8 lat znowu mam wrażenie, że się totalnie zmieniasz. No wszyscy się zmieniamy, starzejemy się, ale nie zmieniło jakby tego procesu życiowego, że tak powiem. Mi się wydaje, że doroślejesz. No to jako mój przybrany ojciec masz prawo to zauważyć. Ja na przykład tego nie czuję. Widzę, że włosy są bardziej siwe, wiesz. 2-3 kilo przybyło od tego Ale czasu. nie masz innego i podejścia do życia, innego myślenia, innego... wydaje mi się, wiesz co, ja sobie cenię ten komfort, który bardzo dużo tatuażystów, to jest uwaga do wszystkich prawie tatuażystów, zwracajcie uwagę na to, że my nie żyjemy, nie pracujemy w formie pracy, nie pracujemy tak, że przychodzimy do biura, żeby odbębnić, nie powinniśmy wściekać się na swoją pracę i w życiu nie macie prawa żaden z was narzekać na tą pracę, bo naprawdę jest to coś, co powoduje, że ja się codziennie rano budzę w innym kraju, po prostu patrzę sobie w sufit i sobie mówię, ale jest grubo, ale jest fajnie. Mogę robić to, co uwielbiam, co jest naprawdę przywilejem może 3% ludzi na tym świecie, więc doceniajcie to, że robicie tatuaże i wykorzystujcie ten potencjał i wiesz, realizujcie marzenia, bo tak naprawdę jeśli bym tego nie robił, to czuję się winny i tak zawsze było. To było od mało lata, wiedziałem, że za mało lata liznąłem dużo trudniejszych okresów w życiu, dużo więcej rzeczy widziałem złych, negatywnych, bardzo dużo negatywu było dookoła mnie, bardzo dużo złości, zawiści, bardzo dużo ludzi, którzy nie bali się marzyć, bo marzenie to było coś takiego w ogóle, jakieś takie, wiesz, no nie przystoi po prostu. Masz patrzeć prosto na życie, jest, wiesz, proste, ułożone i ty postępujesz wedle zasad. No nie podobało mi się to. Nie pasowała mi ta idea, chciałem się stamtąd wyrwać, chciałem zobaczyć dużo więcej. Chciałem zrobić coś, na co każdy się puknął w głowę. Moja rodzina troszkę się odwróciła napięcie, koleżcy się odwrócili, wszyscy powiedzieli, porąbało cię, no a ja to robiłem, bo to mnie dopingowało. Największym koniem dopingowym zawsze w mojej karierze do dziś jest to, że niewiele osób klepało mnie po plecach. Ty mi podałeś rękę, junior mi podał rękę, fajne osoby się pojawiły gdzieś po drodze, gdzie bardzo chciałem walczyć o to, ale tak naprawdę nikt z nich nie dawał mi niczego na gotowo, nikt nie zorganizował niczego, nikt nie ten. Wręcz przeciwnie, no osoby bliskie mi, tak jak rodzina, zawsze mówiły nie rób. I to mnie dopingowało. Największym koniem dopingowym jest to, że nikt mi nic nie dał, nikt mi nic nie podłożył pod nos. To muszę przyznać, że jakby zawsze miałeś ostatnie zdanie, cokolwiek nie rozmawialiśmy czasami, moje porady, też słyszałem porady innych ludzi w stosunku do ciebie, zbierasz sobie to wszystko w jakąś jedną całość, ale ostatecznie sam wyciągasz wnioski i podejmujesz decyzję, co jest dla ciebie dobre. Bardzo działasz intuicyjnie, No. ale ta intuicja do tej pory Ja wierzę w się intuicję, sprawdza. tak, jest coś takiego. Ja wierzę w takie bzdury jak karma, jak intuicja, jak przeczucie i no, to się tak właśnie sprawdza, tak. Nie Zastanawiam wiem się czemu. czasami, skąd się bierze taka kreatywność i taka ambicja, taka pracowitość tak naprawdę w tym wszystkim, że efektem tej pracy są faktycznie nie wiem jak to nazwać, jakąś taką znalezienie się w wyjątkowej sytuacji, w takiej szczęśliwej sytuacji, w momencie, kiedy czujesz się zaspokojony, spełniony. Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię. Jest kilka osób tak naprawdę, które gdzieś tworzy, może czasami miraż tak naprawdę tatuatora, bo tutaj pewnie będą i tatuatorzy nas oglądali. Oni jednak gdzieś tam są w tych studiach, siedzą na swoich stanowiskach, mają swoje dużo mniejsze problemy niż o czym, czy tematy, o których my rozmawiamy. Inna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to, że ten świat tatuażu i tatuatorów zalewa fala i to nie można powiedzieć, czy to jest złe, czy dobre, czy tak jest. Ludzi, którzy nie są pasjonatami tatuażu, tylko po prostu umieją rysować i zmieniają narzędzie z dłuta, z pędzla na maszynkę do tatuowania. To strasznie się stało bardzo szerokie, natomiast kurde, ty wybrałeś sobie tą swoją drogę, której się po prostu trzymasz. No. Dalej rysujesz, dalej odwiedzasz mistrzów i czerpiesz z tego satysfakcję przede Wiesz wszystkim. co, zawsze mi się wydaje, że jestem takim szczęśliwym ostatnim pokoleniem, które naprawdę jeszcze zadbało o ten tatuaż w jakiś sposób. Nie chcę mówić, że dzisiaj ludzie nie dbają, ale zupełnie inaczej to wykorzystują, eksploatują, tak jak mówisz. Za moich czasów, kiedy ja zderzyłem się z zjawiskiem tatuażu, który był jeszcze bardziej osiedlowy, kryminalny, jakiś tam, jak go zobaczyłem po raz pierwszy, to było oznaką buntu i do dzisiaj dla mnie tatuaż jest oznaką buntu. Dla mnie tatuaż jest oznaką wyjścia poza ramy norm myślenia społecznego, nie szukanie akceptacji społecznej, tylko wręcz przeciwnie, to jest punkowe postawienie się przeciwko wszystkiemu. Zawsze był taką formą
przez to, że nie jest akceptowalny, jest ekscytujący. Dzisiaj wydaje mi się, tatuaż jest na tyle nieekscytujący, przez to, że stał się po prostu biznesem. Dla mnie nigdy tatuaż nie będzie... Ja nie akceptuję do dzisiaj tego, że to jest industry, jak to się mówi. To nie jest dla mnie zjawisko, które jest po prostu tylko i wyłącznie biznesem. Jest dużo więcej. Jest pasją, jest szczerą taką chęcią wyrażenia siebie poprzez tą formę sztuki. Jak zawsze dla mnie był, jak miałem 19 lat, 21 czy 34, wiesz. To zawsze... Wydaje mi się, że zawsze będzie to konsekwentnie to samo. A o czym mówiłem, jestem z tego pokolenia, gdzie ostatnie miało trudno. Przede mną mieli trudniej. Trudniej było zdobyć maszynkę, trudniej było dostać informacje o tatuażu. Dostawałeś 1, 2 gazety i na podstawie tych gazet uczyłeś się świata tatuażu, zdobywałeś wiedzę, poznawałeś style, doceniałeś je. No i jeździliśmy, dzieraliśmy się na potęgę. Każde pieniądze, nawet te pożyczone, wszystkie, jak od ciebie pożyczałem, to wydawałem na tatuaże. Po prostu wszystko szło na to, bo wiedziałem, że muszę się cały odzierać, że chcę po prostu wiedzieć wszystko, chcę zjeść na tym zęby. Pojechałem do najlepszych, trafiłem do juniora, trafiłem do Larsa w Berlinie, uczyłem się od najlepszych. Ty mi otworzyłeś drzwi do jednego z najbardziej wtedy już eksplodujących studiów tatuażu w Polsce, ekscytujących, gdzie ty z wielką zajawą, nie tatuując, po prostu zabierałeś nas wszystkich, wiesz, w podróż dookoła Europy i tak dalej po konwencjach. Więc to wszystko stało się takim koniem napędowym, że ja to muszę doceniać i szanować. Ja dzisiaj szanuję tak samo tą pracę, jak 16 lat miałem i zobaczyłem to po raz pierwszy, wiesz. To zjawisko, tą całą scenę, bo dla mnie to jest scena bardziej niż industry i cały czas nie będę się z tym zgadzał, mimo że dzisiaj też zarabiam i dzisiaj pierwszy raz robię takie prawdziwe pieniądze z tego tatuażu, to mimo wszystko jest cały czas, nie jest przemysł, jest to pasja, która powoli pomaga mi na więcej ruchów lub na pomaganie bliskim, bo tak naprawdę po to jest cały ten hajs. No właśnie, bo dla mnie jest troszeczkę jakby, może trudniej też tutaj zrozumieć, bo w Polsce ten tatuaż jest dopiero od 20 lat tak naprawdę i na początku lat, tam nie wiem, w połowie lat, pod koniec lat 90. się pojawili, zacząłeś tatuować gdzieś tam w około 2000 roku, nie? No tak. Około 2000 roku i wtedy jeszcze w Polsce nikt nie myślał tak naprawdę o połączeniu biznesu z tatuowaniem, chociaż pewnie każdy myślał o tym, żeby jakieś pieniądze z tego mieć, no bo to nie oszukujmy się. Natomiast inaczej to wygląda w Stanach Zjednoczonych. No. Kiedy to zawsze było połączenie jakby biznesu, jakiegoś show biznesu wręcz, też takiego live streamu, no wielu tych elementów. W Stanach niestety wszystko jest biznesem i tak naprawdę całą popkulturę, którą my mamy tak zapodaną ze Stanów, niestety jest bardzo, bardzo sztuczna i plastikowa. I to, o czym mówi się od zawsze, że wszystko jest fake i wszystko jest dziwne, wszystko jest inne niż widzisz. To, co mamy obrazek Stanów, to jest bardzo duża iluzja. Ja zacząłem tam jeździć, jak sam wiesz, w 2008 sam mnie wypuściłeś do Atlanty po raz pierwszy. Od tego czasu byłem może 20 kilka razy w Stanach. Pomieszkałem chwilę w Kalifornii, w pięknym mieście San Diego. Liznąłem tego naprawdę na wiele różnych sposobów. Cały czas tam jeżdżę, co 3-4 miesiące jestem w Stanach i wiem, jak to wygląda od drugiej strony. Zawsze był przemysł. Wszystko było nastawione na przemysł. Jest bardzo, bardzo, bardzo mało pasji. Pasja i kreatywność w Stanach jest napędzana tylko i wyłącznie dla pieniądza i tak tam ekonomia była zbudowana. 200 lat temu ten kraj się pojawił z niczego. Zaczęli kopać złoto, zaczęli po prostu się rąbać za pieniądze i nigdy tam nie było... Wiesz co, ja mam taki zawsze sentyment i to wszystkim mówię właśnie, dlaczego ja tak podchodzę do tatuaży jako bardziej do sztuki niż do biznesu, bo cieszę się, że jestem z Europy, gdzie byłem napędzony tym takim cygańskim trochę myśleniem, wiesz, że tatuaż to jednak jest bohema, jednak artyzm, jednak sztuka, jednak wiesz, za mało lata jako dziecko dojrzewałem oglądając albumy ze sztuką, mama mi podsyłała fajne albumy, wiesz, oglądałem Wyspiańskiego i sobie myślałem, ole ci ludzie wykurwiają, no nie myślałem o pieniądzach, bo pieniądze były jeszcze iluzją. Nikt nie żył dobrze, nikt nie żył grubo, nie było pieniędzy i tak jak ci mówiłem, ludzie mówili, że pieniądze nie dają szczęścia, bo tylko już to wiedzieli, więc u nas nie było tej potrzeby. Młody Amerykanin dojrzewał, dorastał, tak jak dzisiaj Chińczyk, tak jak dzisiaj inne narody, dorastał już z tą myślą, że trzeba zarabiać, trzeba się skupić na pieniądzach. Nieważne, co będziesz robił, nie musi być autentyczne, musisz to sprzedać jako autentyczne, ale sprzedać i na tym zarobić. A my inaczej, my na odwrót. My możesz malować obrazy, grać na gitarze, człowieku, i będziesz szczęśliwy i ja mam miks, myślę, już tych kultur. W tym momencie bardzo dużo się nauczyłem w Stanach. W Stanach nauczyłem się bardziej zarabiać, w Europie artystycznej myśli, której nigdy nie pożyczę, natomiast w Azji systemu pracy solidnego. 7 dni w tygodniu nie ma sprawy. Mam 30 dni pod rząd pracować, nie ma sprawy. Idę do pracy i się jaram tym i po prostu pracuję ciężko. Więc ta trzecia rzecz, którą się nauczyłem w Azji. I tak naprawdę łączę te wszystkie rzeczy i staram się, żeby to wszystko grało jako jeden spójny boks, co większość ludzi wybiera jedną z tych rzeczy. Albo pracują ciężko, albo robią kasę, albo robią sztukę. No ja staram się jakoś to łączyć i myślę, że tak to się sprawdza.
Znaczy, to się Robię to się duże tak artystyczne sprawdza. projekty, którymi się mega jaram, wiesz. Trochę przy tym zarobię, a pracuję cały czas na okrągło i nic, nie mam jakichś obaw, żeby pracować więcej. W ogóle jestem wyluzowany, kocham to, nie? A to się sprawdza na pewno, bo właśnie ten miks spowodował, że ze swojego, można nazwać stylem nawet, kiedy trafiłeś do kultu, to był jakiś styl komiksowy, próbowania robienia postaci flamingów i różnych postaci bajkowych w swoim stylu. Ewoluowało do tego stopnia, że twoje tatuaże są naprawdę rozpoznawane na całym świecie i są niepodrabialne. No tak, o to zawsze Niepoprawialne. chodziło. To było zawsze takim moim... Masz tak bardzo naprawdę jakąś- klientów na całym świecie, ale w tych tatuażach właśnie widać miks i tej europejskiej, tak jak mówisz, bohemy, sztuki, z drugiej strony fajnego, komercyjnego podejścia wokół tego wszystkiego, co się dzieje, dzieliznąłeś to z Ameryki, ale też tej totalnej pracowitości. No ty wieczorem przyjeżdżasz do mojego domu i praktycznie siadasz i myślisz o jutrzejszym dniu i rysujesz Tak, ja mógłbym i oglądać tworzysz. seriale i robić inne rzeczy i jeść pizzę, palić jointa, tak jak wszyscy inni, no ale tak nie robię, bo to jest moja dyscyplina. To jest moje, muszę być autentyczny wobec siebie. Nawet będąc sam, podróżując sam na drugi koniec świata, po prostu siadam w hotelu o północy i nie ma, że będę nagle oglądał telewizję i filmy. Nie, ja mam zaległości z seriali i to takie 15-letnie, ale dlatego, że no, uważam to za stratę czasu, kiedy powinienem coś porysować, kiedy powinienem pomyśleć, zaplanować, jak zrobić ten tatuaż jutro lepiej, jak to... Więc ta dyscyplina to jest samodyscyplina. To jest taka, musisz być samokrytyczny mocno, żeby chcieć coś zrobić lepiej. Zawsze. No, tak też chyba jest ze wszystkim, co robimy w swoim życiu, z każdym projektem, którego się podejmujemy. Jeżeli się nie zaangażujemy w niego na 120%, to on nie będzie funkcjonował na tym najwyższym tatuaż, poziomie. Wiesz, Nie, ludzie się zastanawiają, czemu oni robią tatuaże 5, 10, 15 lat i nic im nie idzie. Nie idzie im tylko dlatego, że są leniwi. Nie idzie tym tylko dlatego, że 8 godzin dziennie robią ten tatuaż. Ja go robię 24 przez całą dobę, w głowie. Cały czas układam, cały czas zbieram doświadczenia. Cały czas czytam książki. Mam setki książek o tatuażach z każdej dziedziny, z każdego stylu. Znam to naprawdę na wylot, zjadłem na tym zęby i niektóre czytałem po kilkanaście razy, żeby naprawdę wybrnąć i zrozumieć to wszystko. Tatuaż to nie jest tylko oglądanie Instagrama i patrzenie, co się będzie działo, wiesz, jutro i co będzie trendy i co będzie popularne. Przez ten okres też przechodziłem, ale już kilkanaście lat temu na szczęście. Dzisiaj patrzę na to jako na duży obraz, na duże, fajne zjawisko, którego mamy zaszczyt być częścią, bo tak naprawdę wydaje mi się, że to zjawisko będzie tak krótkotrwałe, tak jak się tatuaż szybko pojawił, tak szybko zniknie. I wydaje mi się, że to najbliższe 20-30 lat i to tyle. To będzie mały epizod w historii sztuki, gdzie jako sztuka, jako ekspresja, wyrażenie siebie, czego przedstawicielem chciałbym zawsze być rozpoznawany jako, jednak będzie doceniano. To będzie bardzo krótki epizod w całej historii. To będzie tak, że po prostu ludzie fajnie dzierali od 86 do 2030 i to tyle. Nie będzie tego więcej, więc mamy wielki zaszczyt, jak podkreślam, dlatego trzeba to wykorzystać.